Kuki Entertainers and the Kuki. Hello guys, hello guys, welcome back. Tuni nikho a hi i sopite ni u toh na, i het jing ma bang un. Tulai sopite ni toh kong kisuhto le, agil hon hi amo kil, amo kil jing in. Kamo um sah sah chan in agil akil kil in na, koi tabang sopite ho. Na toh thei. Sum lona thei ne, in vel be lou a sum lona thei ne, leu nin seipeh ti mu ka sopite ni vang kha re. Amo um hon chan in agil akil kil jing in. Tuni jong neh thei neh a kong che kit diu ahi tan. Hiche neh thei ka neh nau chu, bol thei thei ahilou le ipi ipi ham. Neo khat khan bol ding ahi in. Chule kimanchah na. Abul a pat achaina gei na veu ti ong. Ai, ai, ai ong le la ong. Ana sa mo, mo over. Ka kivah vah va, ka kivah chai chai va pharmacy kong gei ta. Na sa mo. Pharmacy. Mediplus Pharmacy, Kanggui Ward number 13. Wee, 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 wee. Adeh pang kong, amai kong. Ajang tel kong. Mai kong. Ani na angou dan a ki au. Chet da le kei ta khat chet. Aphat chang lou ana. Koi to ngui bola an la do ham. Ung do ni cho, koi ki do ka la ta cho. Ka lu su. Kivah vah ding, kivah chai chai le. Pharmacy gei di. Au, au, ui, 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 ui. Au, ing ma we, au, ing ma we. Ipi ham chu. Dar, alo um lou pi na. Ai khat dan chu Pathen. Ki khat no kin. Wow! Hello, sopite ho. Bailam kei cha sum lona ding khat um kit ta e. Na knowledge chu reward muna ana nei thei ahi. Mi tampi hi sum lona ding, sum muna ding a i lungkham jiuvin lungkham angai poi. Na hetsa thil khat na kona yes or no ahilou le ha or na ga ti seh sang sum na mu thei ahi. Tu IPL season hung hi tu dungjuiyin cricket langa kichep nom tah tah na vet thei ahi in. Jing teng le match a hi RR versus CSK. Hana kiti hi 0% commission free apps ahi. Hana kiti hi 100% safe ahi in, chuteng le withdraw ho jong instant winning ahi in, chule withdraw ho jong bailam kei cha UPI a kona na bol thei ahi. Hana kiti hi na ki download na le, hiche sign up bonus a hi 100 rupees na mu ding ahi. Hiche Hana download ding dan chu aha apoi e. Comment ahi in, description ahi in, link kan pe ding, kan pin ding ahi in, sopite ho, hiche a kona khu na ki download uva, ahilou le sum na mu uva, nom tah a sum muna na nei thei ahi. Best of luck. Mission nu ya lo de. Ngai to. Jan mang lan na. Imut ding ting. To ka nu de ha. Lo, lo, na na a, na na chi. Na na bin na di je. Na na hung do lo na di. Ko tai ma. Iya, ko ta che. Na na hung do lo na di. Ko ta ka nu de ha. Na na thi hung do ina cha kan na di ngai. Hoi. Chi nu di na. Chi hi ne ding. Chi chu na thi a. Na thi a ding a ngai khat bo. Atang na ding a. Chi ni pha cha cha lo. Ani zo na. After food. Sun jong le tha ji ha. Tha ji am ti na mai ho chu. Tu langa tha bi si ta lo pi kha, hung kipat ti langa chu na. Jan lang le bu ha tha ji na. Jingkah, jingkah la ti ha ni na. Ai lo lo ni na. Lo jingkah la phit la ji lo lo chi cha koi koi. Koi ke a put dam ka ti zo ni ha. Jan ko an put lo le. Amai phit la ki dam la. Ni se no ya nu he to se. Lampo. Yes, madam. Guys, pai, ko pa ka ngai na, ko nu ka tha ba tai ka ngai hin. Lampi a ngol banga ka mo kitun tun in. Langa cho khu to thai mu ba na da. Miss call an bol e. Ka kisel hon he. Hide and seek. Tingwa, loudspeaker a. Hello? Ha? Hoiya na mong nang? Ka hung in e. Lai mama. Surprise. Hello. Omo, omo, wai chunga ta ka ko. Hello. Hoi cha. Ka kisel na ka tila ka ho mo kin hon tai. Ka te ni la pa. Eh, kimu thei lou de. Kimu thei de chun. Sorry. Hoi langa, hoi langa ngan. Lai, lai, i ve na am hon lo pa na chi ta ta ta. A thim ta ve la ngan chu. Cha ngan ni chu. Yung lu te te de. Okay guys, tua chu kei kong lhung masa in. Kot chabi ga hung phot ding ong. Chabi u jong nasa hi, houbung chabi e, houbung kang long kikha ya bai. Sak a kikha na lang sanga yo ka hi kin. Nal mo ji dan na sanga. Mani hi a lel thim ji a chu. Anoi lang hung kihon na lai a hin. Look at my kitchen. Look at my kitchen. Okay, chu. Chilang khong kihon na lai hin. Na khop tu hon ni. Ka in gei hi gari lhung lou hi ong pui dan dan. Tuni a tunga. Kiging lou sana jat hi kan cho kit oi. Cho in sunga. Nau mo mo hon tu na ga khop ni. Alu zoi, alu ke jing ka do e. Guys, bu gop kijoh da lai ka koi hi sum ha val tai o. Kiging lou sana tuni ipi pi in cho ham hin khu an ti mo kim lai chun. Lai, lai chun phai lang lai chun chun khu ta. Advertise. Me yang i hon. Picnic bol chun. Carpet one. Abane. Mai. Ni thei ni a bo ka chi o ya he, ipi pi kan sa o tam. Mai to chi. Chi la na lo ya na. Chi la ka lo. Ipi tai chi. Kol chu tui. Kim Janun in kol chu tui hi sa an chi kol chu tui e poi. I ka thing thang lo na kei don dinga. Bang si. Sing sung mi ten in thot he. Chun le jun. Alu. Alu ke jini chi ka to ma ka thi di chen. Chi ipi a kimai jong kim dei chi chu. Ole, lungkul na. Phai le ya. Phai le ya ngakul na i. Bu le me sin na chu na. Ha? Bu le me sin na. Bu le me sin. Eh, bu le me aval ho sin na. An kam thao na. Chi ka ni an kai ti go e kho kho e. Thao me bo du hon ni. Hoi mo mo hon. Aba le chi le. Alo he. Ka naonu lou. Ipi lou ham, asei tang. Amai na. Ti kang anen ten. Kang ji a. Kang ji a. Ha ji ten le. Aki du la hung dam le. Hung hoi din. Hung hoi din. Hung hoi din. Ah, kitang ta. Tuni. Ni thei ni a ka chi lan ka wa. Ana thi jong te kidam vei sei. Ka sana tum vei sei. Chicken noodle doctrine. Doctrine. Chilai hila. Jia la mai kitu. Chilai dunga um hila hi le. Pi ha. Ti ngai ti. Ko Alu, alu na a keng nu na tian. Alu amai na keng. Ipi ham mo ching. Ipi ti don mo ching. Ole. Akang um ji na ho. Na ta na. Ati kang na kana. Sei le. Body a. Before, after food yo dan. Kilha ale bo na. Okay, kigolou sana chi jat hina. Numei te potdoh lou vang ti ai yeng ye ka sum neilou to. Chu mai. Mai chu tui tu nai kim de. Hang sing ka hi na ma ovin hai. Hai. Mai vang chu na. Kitu phot phot chu. Guys, thua koi ja chu. Ya. Ka hai thau nam. Asung langa ka ti he, asi. Ayong la, sa, sa, na, sa. Kei ka che thei po. Tui tu lou a, sopite ho. Mun chu ma um hon. Mai no, gampa ma um hon ti ti ana. Mai no. Ka du kidang mai, kiti ho bal, kiti ho na. Ka du, na du nam kim mai. Nang don kim de. Na du lou. Phai nga ju na du lou. Kei nin ha. Bal na ti ham. Mai jong bal jong. Bal ka du poi. Ka du poi. Kin jong ka du. Te ka sopite ni lol kon ni. Nga ka du chu. Nga sa, nga sa ka du. Nga ka du chu. Okay. Ti i khat. Na ti ma tang kim de. Iti ham na kikhet kha ham ala chamang da. A chamang do, hung do ji hi. A chamang do. Chon he ti le, le kisia le le. Pat chon. A ti hu ji dam. Oh. Mai la la ni kitom da. Good idea. Ni be ba ki bun chiu. Okay. Chu chu hita lou de ha. Na, ating la sopite ho. Koi tabang, Maya tikang ni ho na, ajen na lou pha ni het wal hin sepi u kasan tum u ve jeng tao. Mun khat la la vom let lu na mun khat u kang ki. Hela tikang ka ta ni ka vom ta le. Chu. Lou ho jong. Lou ho ni kinu ji a na kin. Na. Chom khat pha dom ji am lou ho chu. Kaya po. Ole pha lou a. Amasa mo dung dung a. Pha chu kha ve mo bunga. Tua hi chi try kit u tin. Chi try kit u tin aphat lou a hele meihol na kinu ji. Okay, guys, tunia video i bol nau chan chi ta lou di ha. Mo a, ana thi jong do ta tikang ve kan yal do pha wa ka vetsah. Tikang chu ka vetsah leu, a pharmacy ka lhun lhun uva, anap ha, ana ti jong doh kit. Chu chu, kan sei uva gel thupi de behseh ai mum pui ong. Okay, okay, okay. Tuni kiman chau chu nom sah na kim de. Nom te na ka khop jing. Alu chu ke jing ka top la ke ti khop lai. Okay. Ayong le lo ong.